Recordiwyd. Diolch yn iddi o Dduw am gyfle arall i ddod yma Gerdyfron ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti. Ni'n gofyn am y nerth sydd yn dod o ddifri a bydd y ysbryd yn cael ei dywallt arno ac y bydd enw yn cael ei ddyrchafu gorywch pob enw. Tyrd, trig ar ha. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau trwy gannu'r Ymhyfrydio 28. 28 pa le, pa fodd dechreuaf olianu'r Iesu mawr, ol rheinio i ras, ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr. 28 gen i sefyll i'w gan. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuad. Nawr, fel arfer, i ni'n cynnal ein cwrgweddi misol ar y drydedd nos Iau o'r mis, ond mis yma mae hwnna'n digwydd bod yn oson ni wedi trefnu'n gwasanaeth diolchgarwch. Felly, fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu yma yn y capel nos Iau Hydref yr 20fed, ac fe fydd y cwrgweddi misol felly nesau'n cael ei chynnal Tachwedd, yr ail 15, Tachwedd 17, ond cyn hynny felly, yr drydydd nos Iau fydd yr 20fed o Hydref, ac felly ym hanner awr 7 fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu yma. Fydd yn hoedfa nesaf pan o'n Sul ym hanner awr 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd Ymhyfrydio 400, bewhad y waith o Arglwydd mawr, 400.
Byddai'n mynd darlleniad o Jeremia, y 9fed benod. Jeremia penod 9 ac yn dechrau'n adnod 17. Jeremia 9 adnod 17. Fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd, edrychwch a gelwch am alar wragedd i ddyfod, a danfonwch am yr rhai cyfarwydd i beri iddynt dyfod, a brysio a chodi cwynfan amdanom ni fel y gollyngo'n llygaid ni ddagrau ac y difero'n hamrantau ni ddwfwr. Cynnes llais cwynfan a glybiwyd o Seion, pa wedd yn hanrheithiwyd, ni alwyr waradwyddwyd, oherwydd i ni adael y tir, oherwydd i'n trigfannau ein bwrw ni allan. Eto grandewch air ar arglwydd, o wragedd a derbyniad i'ch clust air ei en a'i ef. Dysgwch hefyd gwynfan i'ch merched a galar bob un i'w gilydd, oherwydd dringodd anga un ffenestri ac efeaddaeth un palasau i distriwio yr rhai bychain oddi allan a'r gwir ieuanc o'r rheolydd. Dywed fel hyn y dywed yr arglwydd, celeneddau, dynion a syrthiant megis tom ar wyneb y maes ac megis y dyrnaid ar ôl y medelwyr ac ni chynnill neb hwynt. Fel hyn y dywed yr arglwydd, nac ymffrostiad y doeth yn ei ddoethineb, ac nac ymffrostiad y cryf yn ei gryfder, ac nac ymffrostiad y cyfoethog yn ei gyfoeth. Eith yr uneb am ymffrostiad yn hyn, ei fod yn deall ac yn fadnabod i. Mae my fi yw'r arglwydd aw na drigaredd, bar na chyfiawnder, yn y ddeiar, oherwydd yn yr rhai hynny yr ymhyfrydais, medd yr arglwydd. Wele y dyddiau yn dyfod, medd yr arglwydd, pan ymwelwyf a phob enwededig ynghyd â rhai dienwededig, a Raifft ac a Juda, ac Edom, ac a Meibion Amon, ac a Moab, ac a rhai oll sydd yn cyrraedd eithaf, a rhai a drigant yn yr anialwch, cynnes yr holl genhedloedd hyn sydd di-enwededig, a holl di Israel sydd â chalon di-enwededig. Byddai bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw, unwaith eto ein bod yn gallu dod ata ti ac yn dod trwy dy fab, trwy heiddiannau dy fab, trwy ei enw ef, trwy ei fywyd, trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Ac i ni yn diolch i ti o Dduw ei fod yn awr yn eiriol trosom. Ac o Dduw, mae hyn yn ein llenwi ni a llawenydd ac a hyder, ei fod yn pledio drosom, yn eiriol drosom. Ac o Dduw yn cyflwyno'n gweddiau pitw ni, yn y modd y dylsent cael ei cyflwyno ger dy fron. Ac o Dduw, nad ydyn ni'n gwybod beth i ofyn amdano, nad ydym yn gwybod sut i ofyn am y pethau hyn. Yr wyt ti yn gwybod yr hyn sydd ar ein cylonau ni, yr wyt ti'n gwybod yr hyn sydd yn ein drysu ni, yr hyn sydd yn peri gofid yn ni, yr hyn sydd yn peri ein bod yn gostwng ein golygon oddi arna ti. Nad ydyn ni yn dyrchafu ein llygaid tuag at y mynyddoedd. Ein bod yn gwybod mae o fanna i ni yn cael ein nerth, yn cael ein cymorth, ohono ti y daw pob peth. Ond o Dduw, mae yna adegau pan mae ein golygon yn gostwng. Ond o Dduw, i ni'n llawenhau ein bod ni yn gwybod, dy fod ti yn deall y cyfan, dy fod ti yn gwybod pan y mae ein cylonau yn teimlo y gwendid yma. Ac i ni yn gweddio felly o'r newydd ar ei ti ddod a chysur ac a nerth i ni o ddifri, a byddwn ni'n ymwybodol dy fod ti yma gyda ni, dy fod ti yn gweithio mewn ffordd sydd yn rhoi y golwg hynny i ni o dragwyddoldeb. Y byddwn ni'n gweld mai byr yw ein hamser ni yma ar y ddeiar, ac o Dduw, y byddwn ni yn cael rhyw ddydd dy weld wyneb yn wyneb. Ac felly o Dduw, rho'r golwg hwnnw i ni, gad i ni i cael ymwybyddiaeth. Mae pereryn union ydyn ni ar y ddeiar yma, mae dros dro i ni yma ar y ddeiar yma, ac mae ein cartref i'w bod gyda thydi. Ac felly o Dduw, gad i ni i geisio byw ein bywydau ar y ddeiar yma mewn modd sydd yn dy anrhydeddu di, mewn modd sydd yn dy ddyrchafu di, mewn modd rwy ti yn cael y mawl a'r clod. Felly o Dduw, maddu ni am yr adegau hynny, pan i ni yn crwydro, ac i ni yn gofyn i ti'n tynnu ni'n ôl, i'n tywys ni ar y llwybr cil, a gad i ni wastad rodio ar y llwybr cil hwnnw sydd yn arwain at y nefoedd. Paid y gadael i ni troi'n golygon at y llwybr llydan. O Dduw, helpa ni i cael ein golygon yn wastadol arna ti. Felly o Dduw, i ni yn gofyn am ymweliad o ddifri, i ni yn gwybod mai dyma yw yr unig ateb yn bersonol,
Ac i ni fel cynulliad o bobl yma yn dy dyd i, ac hefyd o Dduw fel cenedl, ond i bai i ti ddod yn ôl yn erth yr ysbryd glân, yna ofer fydd y cyfan. Ac felly rhaid i ti ddod o Dduw, ac i ni yn gweddio ar i ti ddod i'n plith ni yma, ac i'th bobl o Dduw ar hyd a lled ein gwlad ni, lle mad y blant yn ymgynnull y rhai ffyddlon, lle mae'r rhai sydd yn parhau i daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. I ni yn gofyn i ti i fendithio nhw, i cael ynogi nhw, ac o Dduw i beri bod yr ymdrechio hyn yn cael dwy'n ffrwyth, ac y bydd y ffrwyth yn dy ogoneddi di. Felly o Dduw, diogela ni nawr, i ni yn cyflwyno yr oedfa, yr holl ddydd a'r dyddiau, a dyddiau anodd sydd yn ein gwynebu ni o Dduw. I ni yn gweddio ar ei ti ddod a nerthu a chysuro, ac i fendithio bob un ymgynnull o'th blant yma yn y lle hwn. Trigar ha felly nawr, tyr dim plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni ganu am unrhyw 169, 169 o amgalffydd i edrych gyda'r angylion fri i drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch yn ddi-si. 169 gen i sefyll i'w chanu.
Bydd awyn testyn o Jeremia y 9fed benod ac adnod 23 a 24. Fel hyn y dywed yr arglwydd, nac ymffrostiad y doeth yn ei ddoethineb, ac nac ymffrostiad y cryf yn ei gryfder, ac nac ymffrostiad y cyfoethog yn ei gyfoeth. Eithir y neb am ymffrostiad yn hyn, ei fod yn deall ac yn fadnabod i, mae my fi yw'r arglwydd a wnadri garedd, barn a chyfiawnder yn y ddaear, oherwydd yn yr rhai hynny yr hymyfrydais, medd yr arglwydd. Nawr, gwelir natur dyn yn ymlygu ei hun ar hyd y cenhedloedd. Does dim newid o un oes i'r llall. Yr unig falle'r newid sydd o oes i oes yw'r amrywiaeth sydd ar cynnydd efallai, os ellir dweud cynnydd, dwi erioed wedi deall hynny. Os bys ni'n dewis tŷ, mi byddwn ni'n dewis tŷ a gafodd ei adeiladu 2 ganrif yn ôl, 2-3 mlynedd yn ôl. Bys ni'n sicr ddim yn dewis tŷ gafodd ei adeiladu 2. Os ych chi'n gweld adeiladau mawr y ddinas yma'n Gaerdydd, ych chi'n gweld yr adeiladau hynny, beth ych chi'n cael dewis, ydych chi'n cael dewis yn aml, byddwch chi'n mynd am yr hen achos maen nhw'n llawer gwell. Ond dyna un o'r pethau sydd yn amrywio ar draws y canrifoedd, ych chi'n gweld amrywiaeth yn yr adeiladau falle, ac erbyn hyn, gwaith yw e. Mi fyddwch chi'n gweld falle cynnydd yn y trafnidiaeth, ych chi'n gweld newid yn hynny o beth, ac ceir yn mynd yn gynt ac yn fwy cyffyrddus efallai. I ni'n gallu neud mwy am yr ffonau symudol ac yn y blaen, ond dyw natur dyn ddim wedi newid dim. Dydy natur dyn ddim wedi newid ers y diwrnod cyntaf, ers i addag Efa syrthio. Does dim byd gwahanol. Os darllenwch i'ch llyfrau hanes, yr un yw'r pechodau, yr un yw'r problemau, yr un yw'r anhawsterau, yr un yw natur dynol ryw. Dim byd wedi newid ers dyddiau Jeremia. A buodd Jeremia yn ymdrechu yn dofe i ddarbwyllo'r bobl trwy gydol ei weinidogaeth, ei broffwydolaethau, i ddangos, i ofyn i'r bobl yma, i ddangos parchedig ofn o Dduw a'i farnedigaethau ef. Dyna oedd bwrdwn Jeremia. Roedd e am i'r bobl wrando ac i ddangos ofn o Dduw. Roedd e'n deheu'r bobl i fod yn ofni Dduw, i'r cael y parchedig ofn o Dduw, ac i sylweddoli bod Dduw yn gallu barnu ac i cymryd sylw o'r barnau hynny, y barnedigaethau. Ond dyma yw natur dyn gwrthodant bryd hynny. Fe wrthododd y bobl wrando ar Jeremia, ar proffwydi eraill, ac yr oeddent yn chwilio am esgusodion i gyfiawnhau ei styfnigrwydd a gwrthodiad i blygu. Dyna oedd yn wir o'r bobl pryd hynny. Roedden nhw wastad yn mynd ati ac yn chwilio am reswm oedd yn gallu cyfiawnhau ei pechodau, pam na fydden nhw'n plygu i ewyllus Duw. Nid yw'n wir heddi bod yna nifer o broffeswyr, pobl sydd yn proffesu fod yn grefyddol, i fod yn rhan o bobl Dduw, ac y maent yn wybodus iawn o'r ysgrythyr, rhai yn andros o wybodus. Ond mae yna rhywbeth bach o'i le. Chi roed wedi pigo gwydyr neu cwpan ac i chi'n ymwybodol wrth i chi osod e lawr ar y ford bod yna rhyw sain rhyfedd i'r gwydyr neu i'r cwpan. A chi'n gwybod mae yna rhyw hollt yn y gwydyr neu yn y cwpan. Chi'n gwybod yn syth yr eiliau chi'n codi fel an, chi'n teimlo bod rhywbeth o'i le, ac yna i osod e lawr ac falle gewch chi lwy a'i daro fe a dwi ddim yn canu'n bir. Ac felly chi'n gwybod mae yna rhywbeth o le, ond chi'n edrych, chi'n methu gweld dim byd, ac mae'r holl mor dene, mae tu hwnt i'ch golwg chi. Ac falle dyna'r math o beth sydd gyda ni heddi, yn yr oes sy'n ni'n byw ynddi, gyda'r rhai sydd yn proffesu i fod yn blant i Dduw. Rhai sydd yn honni, ac maen nhw mor wybodus o'r ysgrythyr, mwy wybodus na chi a fi efallai, byddwch chi'n ymwybodol iawn neu bod nhw yn gallu dyfynnu adnodau ac rhywathrawieithau. Ond mae yna rhywbeth bach ddim yn canu'n bir. Rhywbeth bach o'i le. Rhywbeth bach sydd ddim cweit yn gwneud lot fawr o synwyr. Maen nhw'n gwybod yr ysgrythyr, ond nid mewn modd gostyngedig ac yn plygu i awdurdod o air Duw ac i awdur gair Duw, i Dduw ei hun. Na nhw ddim plygu i awdurdod Duw. Ac maen nhw'n dod o dan gair Duw mewn modd balch. Bron iawn gellir dadle bod nhw uwch y gair.
Ac yn fel pobl yn oes Jeremia, ei bod nhw yn chwilio am esgusodion I barhau yn eu pechod. Ond dyna beth y gewch chi. I ni wedi gweld dros y blynyddoedd, a dwi ddim gwahanol I amser Jeremia, I ni wedi brofi fe, siwr o fod, os ych chi wedi bod yn rhan o gyfarfodydd pobl ifanc dros y blynyddoedd, dyma beth gewch chi. Os yn cael trafodaeth yn aml gyda pobl ifanc, ac os ydyn nhw'n bod yn onest, maen nhw'n dod ac maen nhw'n chwilio am esgus I fod yn fydol. Ac mi fydden nhw'n chwilio yng Nghaerdyw I gyfiawnhau ei bydolrwydd nhw hefyd, ac I fod yn styfnig ac yn gwrthod ildio I Nghaerdyw, ac maen nhw'n dweud, nid fel na I chi yn ei esbonio fe heddi. Mae yna gangen anferth o'r eglwys fodern yn gwneud athrawieithau newydd yn yr oes yma. Mae e'n rhyfygus ond dyw pobl efengyledd bellach ar hyd y lled y wlad ac ar hyd y lled y byd lle maen nhw wedi dod. Ac maen nhw'n dweud pethau fel hyn yn edrych ar yr Hen Testament bron iawn ar ei chyfanrwydd ac yn dweud mae diwerth yw'r cyfan. Mi fydden nhw'n dweud am y Sabath, nad yw'r Sabath i'w chadw, dydyn ni ddim I gadw'r Sabath. Mi fydden nhw'n edrych ar y pethau fel hyn ac yn dod ag athrawieithau. Maen nhw hyd yn oed yn ei doethineb, os gellir galw yn hynny, ac yn ei gwybodaeth. Maen nhw wedi dod a maen nhw wedi chwilio am ryw esgusodion I droi I ffwrdd o Nghaerdyw ac I gyfiawnhau ei bydolrwydd. Ond dyna'r union roedd Jeremia yn ei wynebu. Roedd y bobl pryd hynny yn gwrthod ildio I Nghaerdyw, ond eto I gyd yn galw eu hunan yn bobl I Dduw, ond yn gwrthod gwrando ar y barnedigaethau oedd yn dod ac yn styfnigio ei hun ac yn gwrthod plygu. Ac felly roedd Jeremia yn cyhoeddi'r gair. Ond does dim byd yn wahanol. Does dim byd yn wahanol. Edrychwch yn cwmpas ni heddi. Dyma I chi enghraifft I chi o pam. Mi gallwch chi fynd I ambell I eglwys efengyledd a fydd y lle yn llawn. Ond sa'n credu bydden nhw wedi licio gwrando ar Jeremia. Sa'n credu bydden nhw wedi licio gwrando ar Paul, ei bod nhw'n dyfynnu o Paul. Ei bod nhw'n dyfynnu o Jeremia. Ond pe taw nhw'n deall beth mae Paul a beth mae Jeremia a beth mae Iesu Grist ei hynny'n ddysgu, yna be fyddwch chi'n ffeindio, maen nhw wedi chwilio am ffyrdd o'i cwmpas e. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y gwaharddiad sydd yma, yn yr adnod sydd yn blaen ni. Gwaharddiad yr arglwydd ac yna gorchymyn yr arglwydd ac yna yn olaf hyfrydwch yr arglwydd. Wel, yn gyntaf, adnod 23, y gwaharddiad yma. Fel hyn y dywed yr arglwydd. Nawr, mae hwnna'n ddigon yn ei hun. Fel hyn y dywed yr arglwydd. Dyma beth mae Duw wedi ddweud. Os oes na unrhyw beth sydd yn aneglur I chi ac dydych chi ddim yn siŵr ohono fe ac I chi eisiau gwybod beth sydd yn iawn, os I chi eisiau gwybod beth sydd yn iawn, yna gwrandewch ar yr adnod yma ymhlith cannoedd a miloedd o adnodau, ond dyma enghraifft I chi, fel hyn y dywed yr arglwydd. Beth mae'r arglwydd wedi dweud? Dyma'r cyngor mae'r arglwydd wedi dweud, nac ymffrostiad y doeth yn ei ddoethineb, ac nac ymffrostiad y cryf yn ei gryfder, ac nac ymffrostiad y cyfoethog yn ei gyfoeth. Nawr dyna I chi gyngor, dyna I chi waharddiad. Os I chi eisiau gwybod beth na ddylsech chi ei wneud, rhai efallai nawr ddim hyd yn oed yn gwrando ar yr oedfa, fe rhai fan hyn yn yr oedfa yn fan hyn, efallai sydd yn troi bant ac ddim yn gwrando. Wel, be mae'r arglwydd yn gwneud? Gwrandewch! Gwrandewch, deffrwch! Gwrandewch ar air yr arglwydd. Mae wedi dweud wrthoch chi beth y mae yn eich gwahardd chi rhag ei wneud. Ac un o'r pethau mae'n eich gwahardd chi rhag ei wneud yw troi'r peiriant bant. A peidio canolbwyntio, edrych ar y ffôn symudol, edrych ar y llawr, edrych ar unrhyw beth sydd o'i cwmpas. Glywson ni hwnna ddoe do? Glywson ni hwnna sydd mae pobl ifanc yn dod i'r capel ac yn cyfri'r pibau efallai ac yn edrych ar yr rhifau gynadio nhw fyny, neu'n edrych ar ei ffôn symudol, yn anfon text I ffrind, yn darllen y Facebook, yn ystod yr oedfa. Ond nid yw'n wir, dyna beth sydd yn digwydd yn yr oes yma. Ond chi'n gwybod beth sydd yn eich gwynebu chi? Tragwyddoldeb. Ac felly, os yw tragwyddoldeb yn eich gwynebu chi, yna gwrandewch chi ar hyn, mae'r arglwydd wedi dweud wrthoch chi beth na ddylsech chi ei wneud. Mae eisiau chi wrando ac mae eisiau chi ganolbwyntio ar gair Duw. Myna y bobl fel hyn gallan lwyddo yn ei gallu ei hun. Dyma beth mae pobl Dduw yn ei ddweud. Fe fedrwn ni lwyddo yn ein gallu ein hun. Dwi'n ddigon dewr. Dwi'n ddigon cryf I fyw fy mywyd I. Sa eisiau gwrando ar eich pregethu chi dim mwy. Sa eisiau gwrando ar air Duw. Fedra I fyw hebddo fe.
Roedd barn Duw yn anochel ar bobl Dduw, ac eto parhant yn ei styfnigrwydd. O, be maen nhw'n neud? Maen nhw'n neud yn union fel i ni'n cael heddi. I ni'n cael pobl yn codi dwrn i fyny at Dduw. Ac at ei broffwyd Jeremia, o, sawl dwrn welodd Jeremia. Sawl dwrn i ni'n ei weld fan hyn. O, efallai bod ni ddim yn gweld y dwrn yn cael ei chodi, ond i ni'n ei weld pan dydych chi'n gwrando, pan ych chi ddim yn canolbwyntio, neu ddim yn dangos ffrwyth o ganlyniad i'r pregethu. Hwna yw codi dwrn. I chi roed i ystyried hynny? Mae yna rhai, falle sydd yn dod i'r oedfa, neu'n gwrando rhywle arall, mae yna rhai yn ein bryd sydd wedi stopio dod yn llwyr. Wel, dyna chi codi dwrn. Dyna chi codi dwrn at Dduw. Maen nhw wedi stopio dod i'r capel. Yna mae rhai dal i ddod, ond dyn nhw ddim yn gwrando. Maen nhw'n eistedd, maen nhw'n neud pob math o bethau. Glywson ni hwnna ddoi? Dyna be glywson ni ddoi. Mae yna bobl yn yr oedfa ddim yn gwrando, ac yna beth i ni'n ei weld, i ni'n gweld y tro ar ôl tro, y styfnigrwydd yma. Ond beth sydd yn waith ar ôl yr oedfa, lle na gwelir ffrwyth. I chi'n gweld y caledwch dal yno. Beth yw'r caledwch hynny? Beth yw'r gwrthoded hynny? O, sa eisiau dod i dir Arglwydd, sa eisiau ymateb i'r peth yma. Dwi'n ddigon da ar ben fy hunan, diolch yn fawr. Sdim eisiau cwrdd-gweddi arna i, sdim eisiau cwrdd pobl ifanc arna i, sdim eisiau oedfa bregethu arna i, sdim eisiau tair oedfa ar y sil arna i, sdim eisiau darllen gair Duw yn ddyddiol arna i, fedra i fyw heb y peth yma, a beth yw hwnna codi dwrn at Duw, ac yn dweud at Jeremia, fedrwn ni byw yn ein erthyn hunan. O, credodd y bobl y gallant wrth sefyll unrhyw ymysodiad. Dyma beth oedd y pobl Dduw yn credu. Petai byddinoedd y Caldeaid yn dod. Dyma beth o'n nhw'n meddwl. O, fe allwn ni amddiffyn ein hun yn ddigon da o unrhyw elyn. Dyna beth o'n nhw'n meddwl. O, fe bwyso nhw ar ei gallu nhw. O, i ni'n gweld y heddi, roedd rhain yn pwyso ar ei nerth. I ni'n gweld y heddi, cynhedloedd, ond os na cynhedloedd yn canu clochta. O, mae'n ofnadwy i wylio'r newyddion. Na gyd i ni'n clywed am ryw genedl a cenedl arall a chenedl arall yn canu clochta ar ei hunan, yn ymfalchio yn ei cryfder gwleidyddol, yn nerth ei byddinoedd, yn ei cyfoeth, yn oethineb ei gwleidyddion. O, i ni'n ei weld yr dro o tro. Os ych chi'n gweld y gwleidyddion, yma rhyw etholiadau sydd yn digwydd, ac yna hyn a'r llall, a chi'n gweld nhw'n llawenhau. Dyma yw ateb ein gwlad ni, ein gwleidyddion ni, ein byddinoedd ni, ein harfau ni. O, sawl cenedl sydd ar y newyddion, sydd yn canu clodydd ei harfau mawr pwerus. I ni'n clywed amdanyn yn dydyn ni? Rhywun yn cyhoeddi nawr fod ganddyn nhw'r gallu niwclear yma i greu bomiau sydd yn gallu lladd miliynau, ac maen nhw'n ei ddweud maen nhw'n gallu wneud ac maen nhw'n dweud chi draw fyna, byddwch yn ofalus, mae gyda ni'r gallu nawr i chwythu chi oddi ar y blaned. A mae'r cenhedloedd i gyd yn dweud drychwch ar yr arfau sydd gyda ni, i ni mor gryf, i ni mor fawr. Dyna beth oedd pobl Dduw yn ei ddweud. Drychwch ar ein ceffylau ni, drychwch ar ein harfau ni, drychwch ar ein nerth ni. I ni'n gallu wneud i ni'n ddigon cryf. Ond o feddwl mae pobl Dduw a throdd ei cefnau ar ei Duw ei hun wedi'r hybuddion cyson, ac maen nhw'n dal i bwyso ar ein nerth ei hun. Mae Duw wedi mae wedi rhoi ymenydd i ni i ddefnyddio yn ein doethineb ni. Mae wedi rhoi cryfder corfforol i ni ddefnyddio i wneud amryw beth. Mae wedi rhoi cyfoeth i ni ddefnyddio ei glod, ond i ni fod i ddefnyddio'r rhain yng nghyd-destun ein bod yn cofio o ble y deithant. Ac hefyd o gofio'r cyfyngiadau ar y pethau yma. Fe all pob un o'r rhain gael ei tynnu ymaith. I chi roed i ystyried hynny. Unrhyw genedl. Meddyliwch chi am y cenhedloedd yma nawr sydd wedi creu y bomiau mawr pwerus yma. Dyna gyd sydd eisiau yw deargryn. I Dduw i ddweud y gair, ac i ddiargryn i ddigwydd, a dinistrio ei harfau nhw. Na gyd sydd eisiau rhyw don anferthol i ddod a sgubo trwy'r holl wlad, ac chi'n gallu dweud mae'n eiliad mae'r pethau yma'n digwydd, ac eto mae'r pobl yma'n meddwl drychwch arno ni i ni wledydd mawr cryf. Na gyd sydd eisiau rhyw afiechyd, ac i ni'n clywed amdano fan y newyddion, ydyn ni? I ni'n clywed am rhyw afiechyd bach, ac nawr mae o wedi gwasgaru ar draws y gwledydd y byd, ac maen nhw'n ofni, be newn ni? Mae rhaid i ni cael lawr y meysydd awyr, rhag ofn i'r afiechydom a deithio, ac i fynd ar draws a lladd miloedd ar filoedd ar filoedd o bobl. Ac eto gyd maen nhw dal llawn balchder eu bod nhw mor gryf. Mae'n adnodau rhyfeddol yn yr ysgrythyr.
Yn Diarhebion 11 adnod 4. Ni thycia cyfoeth yn nidd digofaint, ond cyfiawnder a wared rhag angau. Dyna'r pethau bwysig. Ni thycia cyfoeth yn nidd digofaint. Does dim gwerth iddo fe. I ni'n gweld yn y salmau, Salm 33 adnod 16-17. Dyma be mae'n dweud. Ni waredir brenin gan liaws llu, ni ddianc cadarn trwy ei fawr gryfder. Peth ofer yw march i ymwared, ac nid achub e fe neb trwy ei fawr gryfder. Ac eto gyd, i ni'n pwyso ar ein cryfder ni trwy'r amser, fel cenhedloedd, mae'n digwydd trwy'r amser. Tro ar o tro, i ni'n edrych ar pregethwr 9 adnod 11. Mi adroes ac a welais dan hael, nad yw yr hedfa yn eiddo cyflym, na'r hyfel yn eiddo y cedyrn, na'r bwyd yn eiddo y doethion, na chyfoeth yn eiddo pwyllog, na ffafr yn eiddo cyfarwydd, ond amser a damwain a ddigwydd iddynt oll. Ac eto i gyd, i ni'n byw mewn byd sydd yn credu yn ei nerth ei hunan. O Ezekiel 7 adnod 19. Ei harian a daflant i'r heolydd, a'i hair a roi'r heibio. Ei harian a'i hair, ni ddichon ei gwared hwynt yn nidd dicter yr arglwydd, ei henaid ni ddiwallant, a'i coluddio ni lanwant, oherwydd tramgwydd ei hanwiredd ydyw. O, mae pobl yn rhoi pwysles, gymaint o bwyslais ar yr holl pethau materol. Ar ei cyfoeth, ar ei nerth, ar ei harian, ar ei iechyd. Beth yw'r pethau yma i gyd? Beth yw'r pethau yma? Mae cenhedloedd y byd i gyd yn rhoi ei holl bwysles arno fe. Ond dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i Dduw. Yn ei ragluniaethau gall newid holl amgylchiadau dyn. Fe all e beri a fiechyd syml i lorio'r mwyaf cadar. Fe all y cyfoeth thoca o bobl golli'r cyfan dros nos. Ond nid dyna sydd yn wir. Fe all eich holl gyfoeth ddiflannu dros nos. Bore fori allwch chi ddeffro, a bydd na rhyw afiechyd gyda chi ac na ellir wneud dim byd amdano. Dros nos mae'n gallu digwydd. Dyma ddim yn digwydd felly'n aml iawn, ond fe all e. Fe all ymweliad y fori ar meddyg trawsnewid bywyd yn llwyr. Ond ydyw hwn yn yr eglwys yn eog o hwn heddiw hefyd. Ond ydyw'r eglwys wedi troi at nerth dyn o'r ymdrechion clyfar. A mae'n ni'n gweld fan hyn nac ymffrostiad y doeth yn ei ddoethineb. Ond hwnna'n ddisgrifiad o'r byd yn sicr. Ond nid yw'n ddisgrifiad o'r eglwys heddi. Nac ymffrostiad y doeth yn ei ddoethineb, ac nac ymffrostiad y cryf yn ei gryfder, ac nac ymffrostiad y cyfoethog yn ei gyfoeth. O, mae yna rhyw ymdrechion clyfar heddi yn does na, i ddenu cynulleidfa. Fyddwch chi beth yn mentro gofyn i rywun, efallai sydd ddim yn rywun ifanc yn yr oes yma. Mae rhaid chi fod yn ifanc, mae rhaid chi fod ar wisg arbennig, ond nid oes na pregethwyr yn dod i'r pwlpid heddi, ac maen nhw'n dod lan fan hyn, a maen nhw'n gwisgo i dillad fel pob dydd, fel beth ni'n mynd mas i'r ardd i arddio, neu fel beth ni'n mynd i weld rhyw gêm rygbi. Maen nhw'n dod lan fan hyn i'r pwlpid, ac yna mi fydden nhw'n dweud rhyw stori fach i chi, ac pawb i chwerthin, pawb i fwynhau, ac yna fydd enw Cris yn cael ei ynganu rywle ynddo fe, fydd yr efengil yn cael ei ddweud rhywsut neu fan hyn fan draw, ac fydd yna rhyw fath o efengil yn cael ei rhoi, ac yna fydd yna rhyw ganu gwirion yn mynd ymlaen canu sydd yn llawn bydolrwydd a'r cnawd ac yn dynnu sylw at ddyn, ac i chi'n gweld beth sy'n digwydd fan hyn. Mae e'n glyfar iawn, mae e'n denu'r cynulleidfa. Yn sicr mae'n ddeniadol iawn. Mi fydden nhw wedi wneud e mewn ffordd fydd yn denu'r torfaudd fi gyd i fewn. Ond beth sydd yn digwydd? Wel, yn raddol bach, mae'r neges yn cael ei newid. Mae'r neges yn dod yn fwy dyn canolog pam mae'r addoliad wedi mynd yn ddyn canolog. Mae e wedi troi i ffwrdd, maen nhw wedi mynd at ei nerth, at ei doethineb, at ei cryfder, at ei gallu, at ei doniau, at ei slicrwydd. A dyma beth sydd wedi digwydd yn yr eglwys erbyn hyn, ac yna beth sydd wedi digwydd o ran hynny wedi, mae'r neges wedi newid, ac nawr mae'r pwyslais yn dod yn fwy ar yr unigolyn i gredu. Yn hytrach nac yn grys canolog, mae wedi dod yn ddyn canolog. Mae'r pwyslais ar gyfer dyn trwy berswad ar ei feddwl. Mae'n chwarae ar yr emosiwn. Ac o ganlyniad y mae'r efengil wedi newid yn llwyr. Dydych chi bellach
ddim yn gallu nabod yr efengyl fel yr efengyl sydd yng Nghaerdyw. Dydych chi ddim yn gallu uniaethu gydag e. Dyna pam mae'n rhyfedd, mae ffrindiau dyn ni o'r Unol Daleithiau. Chymod pan chi'n mynd ar draws y môr ac yn cwrdd â'r bobl fyna, chi'n gwybod yn syth eich bod chi'n gallu uniaethu â nhw. Pam? Plant yr Arglwydd ydyn nhw. Ac yna chi'n cwrdd â rhywun yn eich gwlad eich hun sydd yn proffesu i fod yr un pethau ac yma yna bellter anferth. Dydych chi ddim yn uniaethu gyda nhw. I chi meddwl mae'r efengyl i chi yn ei gynrychioli milltiroedd, miliynau o filltiroedd i ffwrdd. Does dim byd tebyg iddo fe. Mae'n beth sydd yn estron i chi ddim yn gallu adnabod e. Mae fel crefydd arall. Ac yna chi'n ffeindio rwy'n pen draw o'r byd. I chi'n gallu cael cymdeithas yn nhw. Beth sydd wedi digwydd? Beth sydd wedi digwydd yw mae'r efengyl yn ei hun wedi newid. Yna lawer sydd yn proffesu heddi yn pwyso ar ei proffes. Yn pwyso ar ei teimladau. Yn pwyso ar ei hymdrechion efengyledd. Dwi'n dod i Capel efengyledd. Dwi'n gallu tystiolaethu bobl. Dwi'n gofyn i bobl i ddod. Dwi'n rhoi gwahoddiadau iddyn nhw. Dwi'n gallu dangos nhw fy mod i ddim yn neud hyn a llall, a dwi'n neud hyn a llall. Ac yna mae'r gweithredoedd yma wedi dod yn gweithredoedd. Ni'n ymdrechu, ni'n pwyso ar nhw. Ni'n pwyso ar nhw. Ond nid dyna'r efengyl. Mae hynny fel fan hyn. Nac ymffrostiad y doeth yn ei ddoethineb. Peidiwch ac ymffrostio'n eich doethineb. Nac ymffrostiad y cryf yn ei gryfder. Ac nac ymffrostiad y cyfoethog yn ei gyfoeth. Peidiwch a pwyso'r pethau dynol. Ni'n gweld ar y stryd. Pobl sydd erioed wedi bod mewn capel. A'r un efallai sydd wedi cael ei fagu ar eilwyd Cristnogol trwy gydol ei fywyd. Mae'r byd yn llwyr ddibynnol ar ei ymdrechion ei hun i fyw. Dyna be gewch chi yn y byd. Maen nhw'n dweud, dwi'n ymdrechu ar fy noethineb i, pa mor glyfar ydw i, pa mor galluog ydw i, pa mor weithgar ydw i. A dyna be sy'n bwysig, gweithio'n galed, a fe fyna i lwyddo trwy bywyd. A dyna be mae'r pobl efengyledd yn neud mewn ffordd chydig bach yn wahanol. Mae yna lawer yn y byd efengyledd yn llwyr ddibynnol ar ei ymdrechion, ar ei gweithredoedd da, ar ei proffes. Mae yna broblem fan hyn. Mae pobl, mae Duw wedi gwahardd hyn. Mae wedi dweud nac ymffrostiad, na phwyswch ar eich doethineb eich hun, ac ar eich ymdrechion eich hun, ac ar eich cryfder eich hun, ac ar eich cyfoeth. Dyma beth na pobl Dduw, fe anwybyddon nhw Dduw. Matthew Henry'n dweud hyn, mae pob nerth ddynol yn ddim heb Dduw, ac yn waith na dim pan yn erbyn Dduw. Mae nerth dynol yn beth erchyll. Ga'i ofyn i chi, ydych chi yn pwyso ar unrhyw beth o'ch nerth eich hun? Ni'n gweld yn y cenhedloedd yn y byd, mae'r byd yn pwyso ar ei nerth. Maen nhw'n canu cloch ei hun, maen nhw'n dyrchafu ei hun i ddweud, drychwch pa mor gryf ydyn ni, drychwch pa mor gyfoethog ydyn ni, drychwch pa mor bwerus ydyn ni, drychwch pa mor glyfar ydyn ni, ac fe newn ni lwyddo. Fydd popeth yn iawn yn y diwedd, fe newn ni parhaid y diwedd. Ac yna i chi'n ei weld yn y capeli, dwi wedi bod yn dda, dwi wedi gwneud hyn, dwi wedi gwneud y llall, mae gen i enw o fod yn Gristion, dwi wedi gwneud proffes, fe ddwedes i'r weddi, fe ddes i'r blaen, fe sgrennes i'r ddarn o bapur, mae'r rhaid fy mod i'n iawn, ond beth yw'r pethau yma? I chi'n pwyso ar eich nerth eich hun. Ac mae'r Arglwydd wedi gwahardd hynny. Mae wedi gwahardd. Wel, gyda chi ni symud ymlaen, mae wedi gwahardd un peth i chi, ond mae e hefyd yn gorchymyn rhywbeth arall i chi. Adnod 24 o'r 9fed bennod, eithir y neb a ymffrostiad yn hyn. Wel, os i chi mynd i ymffrostio, mae'n dweud, yna dyma beth ddylech chi ymffrostio ynddo. Os ydych chi'n mynd i bwyso ar unrhyw beth, os ydych chi'n mynd i ymfalchio yn unrhyw beth, yna dyma beth ddylech fod, peidiwch da chi ac ymffrostio yn eich nerth eich hun. Dyma beth ddylech chi ymffrostio, ymffrostiad yn hyn, ei fod yn deall ac yn fy adnabod i. Mae my fi yw'r arglwydd a wnadri gareth, barn a chyfiawnder yn y ddaear, oherwydd yn yr rhai hynny yr ymhyfrydais, medd yr arglwydd. Pa beth sydd werth ymffrostio yno? Y beth yw y peth pwysica mewn bywyd? Ond nid yw amser yn gyfnod byr iawn. Ac ond nid yw tragwyddoldeb efallai, mae tu hwnt i'n deall. Ydych chi'n deall tragwyddoldeb? Ydych chi'n deall beth yw ystyr tragwyddoldeb? Ydych chi'n gallu deall pryd dechreuodd y byd? Ydych chi'n gallu deall beth oedd cyn y byd? Mae'r un fath ar gofod yn diwedd. Ble mae'r gofod yn dod i ben?
Sewch chi allan mewn rhyw beiriant bach sydd yn gallu teithio mewn i'r gofod, a bod chi'n mynd pellteroedd i'r ddeiar, a heibio'r gofod, heibio'r lleiad, heibio bob man, ac yn mynd mewn i manaid sydd y tu hwnt i hynny, ble mae e'n dod i ben. Ac yna chi'n dod i rhywbeth arall, ac i rhywbeth arall. Pryd mae'n mynd i ddod i ben? A'r un peth gyda'r amser, pryd dechreuodd y byd? Beth oedd cyn hynny? Beth oedd cyn? Bydd y pobl yn dweud, wel, beth am cyn i Dduw? A ni'n gwybod mae Dduw wedi bod erioed. Ydych chi'n deall hynny? Mae e tu hwnt i ni. Pryd mae amser yn mynd i ddod i ben? Mae amser yn anodd i ni ymgyffred. Mae tragwyddoldeb tu hwnt i'n deall. O, fe allan ni ceisio esbonio'r peth, ond fe newn ni fethu yn llwyr yn ein ymgyffred ohono fe. Ond un peth sy'n sicr, mae angen i ni baratoi ar gyfer tragwyddoldeb. Nawr, fedrai ddim esbonio tragwyddoldeb i chi, ar wahân i ddweud hyn, na fydd amser yn dod i ben. Ond mae byd tragwyddoldeb tu hwnt i'n deall ni. Dyw e ddim yn y byd o amser, mae e tu hwnt i amser, ac dyw e ddim yn dod i ben, does dim dechrau na diwedd. Ond nes tiwch egluro fe, fedrwn ni ddim. Ond i ni'n gwybod bod yn wir, mae rhaid bod yn wir. Achos fedrwch chi feddwl am unrhyw ddechrau i'r bydysawd, allwch chi feddwl am unrhyw orffen i'r bydysawd. Mae e'n tu hwnt i'n gallu ni ddeall y beth. Ond mae rhaid paratoi. Dychmygwch rhywun nawr. A fe glywes i hyn, chi'n gwybod, oedd yna gystadleuaeth pêl-droed yn ddiweddar, a Cymru wneud yn da iawn yn dda fe, gallasen nhw fod wedi mynd reit i'r diwedd. Ond i bai am anafiadau. Mae'n rwystredig yn diwedd, chi sydd yn dilyn pêl-droed. Ond pan oedd Cymru yn chwarae'r pêl-droed, ac yn ystod fy holl fywyd i, dyw Cymru erioed wedi llwyddo cystal. Ac o'n i wedi clywed pobl o gwmpas yr un oedran a fi yn dweud hyn, fe eithon nhw allan i Ffrainc ar gyfer y gemau i gyd. Ac yn cael amser oddi ar y gwaith, ac yn colli cyflog, ac roedd rhai yn gorfod aberthu tipyn. Nawr, dychmygwch chi nawr, petai Cymru di mynd i'r rownd derfynol. A petai rhywun di dweud, a hyn o'n nhw'n dweud, dwi di aros fy holl fywyd i'r gemau yma. Cor diwedd mae Cymru wedi llwyddo. Ac dwi eisiau mynd allan i weld nhw a'i cefnogi nhw. Na fedrai ddim colli'r cyfle, mae Ffrainc mor agos, ond mae'r rhaid i ni fynd, ac o'n nhw'n aberthu yn gwario lot fawr o arian. Ond dychmygwch chi un petai'r rownd derfynol, ac allwch chi dychmygu'r tocynnau mynd am grocbris ac am brysau anferthol. Ac dychmygwch petai rhywun yn dweud fe werthau'r cyfain a bod nhw'n gwerthu tŷ ac yn gwerthu'r car ac yn gwerthu'r cagared ar ei swydd. Pam? Achos dwi eisiau mynd i'r gêm derfynol. Mae Cymru wedi cyrraedd, mae Cymru yn y gêm derfynol, neu rhyw gyngerdd fawr falle. Ac i chi meddwl, awr a hanner o gêm. Ac mi fydde rhywun yn fodlon gwerthu heiddo i gyd mwyn mynd i'r gêm. Pinnau bod nhw'n ennill neu colli. Be fyddwch chi'n disgrifio rhywun felly? Wel, byddwn ni'n dweud ffŵl i ddechrau gyda, ffŵl gwirion. Sdim ots gen i, byddwn ni'n dwlu gweld Cymru'n ennill, ond byddwn ni ddim yn gwerthu fy nhig prynu tocyn i weld un gêm sy'n para awr a hanner. Dyna chi ffŵl. Dyna chi ffŵl sydd yn mynd i ddyled ac am weddill ei fywyd mewn dyled ac efallai yn ddigartref oherwydd bod dim arian ar ôl ganddo i brynu bwyd na dim byd i'w deulu. Ond oedd eisiau gweld y gêm, oedd y gêm mor bwysig, awr a hanner a Cymru'n ennill falle. O, rhaid fi wneud e, dwi wedi aros fy holl fywyd ar gyfer y gêm yma. Ond nid yna yw be mae'r byd yn ei ddweud, llawer gwaith na'r ffŵl yna. Petai chi'n clywed rwy'n yn neud yna, dyna ffŵl, ond mae'r byd yn fwy o ffylied, achos be mae'r byd yn ei wneud, mae nhw yn treulio'u holl fywyd ar ymdrechu ar ei doethineb ei hun, ar ei cyfoeth ei hun, ar ei nerth corfforol ei hun. O, maen nhw'n mynd i'r gampfa, ac maen nhw'n talu arian bob mis i fynd i'r gampfa, ac maen nhw'n codi'r pwysau, pam, mwyn i'r brechiau fynd yn fwy, mwyn i'r galon curo'n well, mwyn gallu rhedeg yn bellach, mwyn iddyn nhw i fod yn gryfach ac yn fwy heini. O, mae yna rai yn treulio lot fawr o fwyd yn y siopau fwyaf drud ar gyfer y bwydydd mwyaf drud a fwyaf blasus. Pam? Mae rhaid i ni cael y bwydydd gorau yn cyrff ac maen nhw'n prynu fe gwario lot o arian. Be maen nhw'n neud? Maen nhw'n treulio'u hamser i gyd ar y corff, ar gryfhau'r corff, ar gwneud i'r corff edrych yn fwy pert, ac yna maen nhw'n mynd i'r colegau. O, maen nhw'n darllen y llyfrau, maen nhw'n dysgu'r addysg i gyd, maen nhw'n cofio'r pethau yma, maen nhw'n cael y graddau i gyd. Pam? I ni eisiau pawb i weld pa mor glyfar i ni, ac i gyd mwyn beth. 70, 80, 90, 100 mlynedd ar y mwyaf, 110 ar y mwyaf o flynyddoedd. Dwi hanner ffordd i 100, a dwi ddim yn gwybod ble mae di mynd. Dwi ddim yn gwybod ble mae di mynd. Mae'n teimlo fel diwrnod.
Mae fy holl fywyd ar y degau yn teimlo fel diwrnod. Fedra i feddwl am fy holl fywyd mewn diwrnod. Ond mae pobl yn gwneud y holl nerth a'i holl ymdrechion a'r holl bethau yma mwyn bywyd ar gyfer bywyd, ac os byddwch chi fyw canrif a 10 mlynedd hyd yn oed, canrif ag 20 mlynedd, darllenes i ar y we bod yna rhyw ddyn mewn rhyw wlad sydd yn sicr ei fod yn 145 mlwydd oed. Na'r pina bod yna'n wir neu byd o dwi ddim yn gwybod. Sa'i di darllen yr erthigol, ond mae yna rhywun yn meddwl ei fod yn sicr ei fod wedi byw ar y dde'r 145. Ond dyw hwnna ddim yn hir. A mae wedi treulio, allwch chi ddweud bod pobl yn treulio ei holl nerth, ei holl cyfoeth, ei holl fywyd i fwynhau bywyd sydd yn fyr ar y gorau yng ngoleuni tragwyddoldeb. Mae e'n fwy twp na rhywun yn gwerthu tŷ ar gyfer tocyn sydd yn para awr a hanner o gêm. Mewn tragwyddoldeb dydy canrif yn ddim. Dyw tragwyddoldeb yn... pan chi'n meddwl am ganrif yng ngoleuni tragwyddoldeb, chi'n meddwl, chi wedi treulio'r holl ymdrechu yma, chi wedi bod yn chwarae gyda'ch ffonau symudol, chi wedi bod yn edrych ar y holl bethau yma, chi wedi bod yn meddwl beth allai gael, y dillad gorau, y bwyd y gorau, y cryfder, a'r holl bethau yma, ac chi wedi gwneud yr holl fywyd am 100 mlynedd i beth, i chi ddim wedi paratoi ar gyfer tragwyddoldeb. Mae tragwyddoldeb am beth. Dwi ddim yn dod i ben, mae'n ddiddiwedd. Felly pam i chi wedi treulio'ch holl ymdrechion ar y ddeiar yma, pan i chi'n ystyried yr holl hyn oll yng ngoleuni tragwyddoldeb, a heb baratoi ar ei gyfer. Beth yw'r peth pwysica mewn bywyd? Mae'n dweud wrthyn ni fan hyn, ei fod yn deall ac yn fadnabod i. Os ydych chi eisiau gwybod unrhyw beth, os ydych chi eisiau gwybod unrhyw beth, os ydych chi eisiau ceisio unrhyw beth, yna deall ac adnabod y Duw a'r arglwydd Iesu Grist. Mae Ioan 14:6 yn dweud yn glir, yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Beth yw hwnna? Mae wedi dweud wrthyn ni, does neb yn dod at y tad, does neb yn ei adnabod, ond trwy Grist. Does neb yn mynd i dragwyddoldeb yn ddiogel, ond trwy Grist. Iesu Grist yw popeth. Ga i ofyn y cwestiwn mae chi, a ydych chi yn ei adnabod Ydych chi yn nabod yr arglwydd Iesu Grist? Dyna be mae'r geiriau yma'n dweud. Dyma beth oedd Jeremia'n dweud, oedd y bobl styfnig yma, oedd yn anwybyddu Duw ac yn meddwl, Duw ddim yn mynd i farn i ni, ni ddaw y caldeiad a'n curo ni a'n lladd ni, fedrwn ni. Edrychwch i ni'n llawn nerth, i ni'n llawn cyfoeth, dydw i ddim yn mynd i farw ar y maes y gad, mae'n milwyr ni'n gryfach na nhw, i ni'n mynd i ymdopi'n iawn. Dyna beth i chi'n dweud, dwi'n mynd i ymdopi'n iawn, fe ai'r coleg, fe gai fy ngradd, fe gai swydd, fe gai deulu, fe na i fyw, fe gai arian, fe brynau di, fe brynau car, fe ai'n hen a fe fyddai farw, ac fyddwch chi'n mynd ddau ddigon hapus. Ond beth am tragwyddoldeb? A ydych chi yn ei adnabod ef? A ydych chi'n gwybod rhywbeth am ei berson, iddo ddod i'r byd, i ddelio a'ch pechod chi? A oes ganddoch chi ymwybyddiaeth yn bersonol ohono, i Grist gymryd eich cosb ar y groes, ac iddo gyflawni'r gyfraith yn eich lle chi. A ydych chi wedi dod a droed y groes a chael cymdeithas ag ef, a derbyn o'i holl roddion i chi. Bod wrth ddod a chyffesu eich pechod, wrth ddod ac edifarhau, derbyniwch fyddeiant pechodau. Fe fyddwch chi'n derbyn mabwysiad i'w deulu ef. Dyna beth sydd yn wir, dyna beth sydd yn mynd i ddigwydd, dyna beth sydd yn digwydd i'r rhai sydd yn adnabod Iesu Grist. Eithir, y neb a ymffrostiad yn hyn, ei fod yn deall ac yn fy adnabod i. Mae fi yw'r arglwydd a wnadri garedd, barn a chyfiawnder yn y ddeiar. Ymffrostiwch yn yr un sydd wedi dangos trigaredd i chi. Ydych chi'n gallu dweud hynny? Chi sydd yn Gristnogion fan hyn, fe fyddwch chi'n gallu ymffrostio, nid yn y ffordd balch y byd yma, ond yn gallu dweud mai dyma yw eich gogoniant chi, dyma yw eich gobaith chi, dyma yw eich llawenydd chi, dyma yw eich pwrpas chi, yw eich bod yn ymffrostio yn yr un sydd wedi dangos trigaredd. Yr un sydd wedi ymestyn allan ei law ato chi. Fyddwch chi'n gallu tystio hynny. Fe fi tystiolaeth bob un Cristion yn gallu dweud, fi oedd Iesu Grist ymestyn ei law, ac iddo fe achub fi, fe ddangosod trigaredd i mi.
Yr un sydd wedi trigarhau nad oeddech chi yn dymuno cael derbyn trigaredd. Dyna beth mae'r Cristion yn ei ddweud. Falle allech chi ddweud oedden ni ddim hyd yn oed yn ei geisio fe, ac fe nath e ddod a fy nghyffwrdd i, ac fe argyhoeddi fi, fe agorodd e fy llygaid fe enaid i fi weld fy angen, ac yna fe nath e tywys. Fe nath e arwen fy llwybrau i wrando ar ei air. Fe drefnodd ei ragluniaethau yn fy mywyd i. Efallai bod wedi dod â rhywun ar draws eich llwybr chi a ddylanwadodd arno chi. Dwi'n credu bod hwnna'n bosib. Ydych chi'n credu bod hwnna'n bosib? Fyddwch chi'n gallu tystio hyn yn trigareddau Duw. Mae'n gallu dod â Christnogion ar eich traws chi. Ac yma'n gallu peri y byddan nhw yn cael sgwrs â chi ac yn dangos rhywbeth chi'n rhoi llyfr i chi, yn tystiolaethu chi. Dyna i chi trigareddau Duw yn ymestyn allan, ffrostiwch yn yr un a gafodd ei farnu yn eich lle ac a fydd yn barnu y diedifeiriol. Dyma'r un i ni ymffrostio ynddo, gafodd Iesu Grist ei farnu yn fy lle fi. Dyma pam i ni'n llawenhau, dyma pam i ni'n canu ei glodyd. Fi oedd yr Iesu ddango trigaredd i mi, fe nath ei cymryd y farn yn fy lle fi, ac fe ddarparodd ei gyfiawnder i mi. Dyna chi ryfedd. Mae'r Cristion yn gallu tystio i hyn, ac mae'n gallu ymffrostio yn hyn, ei fod yn berffaith. Ond nid yn berffaith yn ei nerth ei hun, ond ei fod wedi ei wisgo a chlogyn perfeithrwydd Iesu Grist, fod cyfiawnder Crist wedi orchuddio'n llwyr. Dyna beth mae'r Cristion yn ymfalchio ynddo. Dyma beth sydd yn peri fod yn llawenhau. Mae'n adnabod hwn, mae wedi dod at y groes, mae wedi dod at draed yr Iesu, ac mae wedi derbyn yr holl fendithion yma. Llawer gwell yw pwyso ar hwn na phethau gwag y byd yma. Mae'r pethau'r byd yma'n wastraff amser. Does dim un ohono ni'n sicr o'n iechyd nag oes. Dim un ohono ni. Does dim un person yma sydd yn gallu ymfalchio yn ei iechyd. Allwch chi ddim ymfalchio yn eich cryfder, efallai chi yw'n o'r pobl fwyaf cryf yn y ddinas hon, efallai. Ond chi'n gwybod beth? Un afiechyd bach sydd eisiau arnoch chi. Un damwain bach. Ac fydd y nerth corfforol yn diflannu. Chi sydd yn ymfalchio yn eich doethineb chi. Yn eich gwybodaeth academaidd chi, mae hwnna'n gallu diflannu'n gloi. Mae'n gallu mynd mewn eiliad. Ond os dewch chi at yr Iesu, dyma lle dylsech chi ymfalchio ynddo. Mae'n mynd hyfryd am gael ffydd i edrych gyda'r engylion fri, i drefn yr iachawdwriaeth, dirgelwch yn ddisydd, dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu yn ei perfeithrwydd hwy. Grandewch ar hwn, fenaid gwel a ddasrwydd y person rhyfedd hwn. Dy fywyd mentra arno ac arno rhod y bwn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo, a holl wendida i gyd. Mae'n ddew i gario'r orsedd ar ddiafol cnawd a byd. Fe enaid be mae'n dweud gwel a ddasrwydd hwn. Dyma'r un o Jeremia yn sôn amdano. Mi roedd yn dweud cyfeirio yn y diwedd at Grist i ni wastad. Dyma'r un dylech chi ymffrostio ynddo. Ac be mae'n dweud, dy fywyd mentra arno. Peidiwch a roed eich bywyd ar eich nerth, ar eich doethineb, ar eich cryfder, ar eich gallu, ar pwy i chi, ar beth chi wedi wneud, ar eich crefydd, ar eich proffes. Peidiwch da chi beth i ni fod i wneud. Dy fywyd mentra arno yr arglwydd Iesu Grist, ac arno rhod y bwn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo, a'r holl wendida i gyd. Mae'n ddew i gario'r orsedd ar ddiafol cnawd o byd. Dyma'r un i ni'n cael ein gorchymyn i ymffrostio ynddo, i ymfalchio ynddo. Dyma'r un i ni yn cael y gorchymyn yma gan Dduw i ni droi ato ef. Wel, i orffen yn syml ac yn fyr, hyfrydwch yr arglwydd. Diwedd adnod 24, mae'n dweud hyn, oherwydd yn yr rhai hynny yr ymhyfrydais, medd yr arglwydd. Dyna i chi gysur. Lle chi feddwl am eiriau gwell na'r rhain? Oherwydd yn yr rhai hynny, yn yr rhai yma, nid yn yr rhai sydd yn ymffrostio yn ei doethineb, yn ei cryfder, yn ei cyfoeth, ond yn yr rhai sydd yn fadnabod i. Dyma'r rhai yr wyf yn ymhyfrydu yn medd yr arglwydd. Dyna i chi gysur ym mhob achlysur o fywyd. Dyna i chi achos i lawenhau
ac peri ni ganu clodydd yr arglwydd Iesu, ei fod ef yn ymhyfrydio yn ni yng Nghrist. Mae yn ein gweld yn berffaith, gan ein bod wedi'n gorchuddio i glogyn o berffeithrwydd, rydym yn wynach na'r eiro, gan iddo'n golchi yn ei waed ef. Yng Nghrist mae hwn i gyd yn wir, ac yno ef mae yn ymhyfrydu ynom ni, mae yn ein adnabod ni. Mi ni fod i adnabod Iesu Grist ydy, ond dyma beth sy'n bwysig, mae yn ein adnabod ni, ac mae yn ymhyfrydu ynom. Gan ein fod yn gwybod ein bod wedi dod yn beichiau at droed y groes. Chi'n gwybod beth? Mae Iesu Grist yn gwybod pwy sydd wedi dod at y groes. Mae e'n gwybod enwau pob un. Fe nath arwain ein llwybren ni'n y lle cyntaf ta beth. Mae e'n mynd i wybod, mae e'n ein adnabod ni. Ni'n ein adnabod ef, ni'n gwybod amdano, ni'n pwyso arno, ni'n gwybod mae fe yw'n gwaredwr, ond mae ef yn ein hadnabod ni. Mae e'n gwybod ein bod wedi dod ato yn edifeiriol. A chi'n bod yn rhagwyddoldeb fe fydd yr Iesu yn datgan i bawb yr wyf yn adnabod rhain. Fe eiddo i ydynt rwy'n ymhyfrydu ynddynt. Mae'n anhygoel. Dwi'n trial meddwl faint o bobl fydd yn dweud hynny amdana i, dwi'n ymhyfrydu ynddo fe. Rhai, teulu, ffrindiau agos efallai, ac mae'r rhestr yn fyr iawn. Os dim lot o ots nag os. Os na ots, nad os na lawer fydd yn dweud hynny, achos dyma'r peth pwysica. Yma na un. Yma na un yn rhagwyddoldeb fydd yn dweud yr wyf yn ymhyfrydu yn hwn. Yr wyf yn ymhyfrydu yn hwn. Mae hwn yn eiddo i mi bies i farw dros hwn. Dyna be fydd yr Iesu'n dweud. Bies i farw dros do fe. Fe gymeres i ei gosbe. Dwi'n gwybod yr holl bechodau. Fydd e'n gwybod am fy holl bechodau. Fydd e'n gwybod am yr holl feddyliau drwg na. Fydd e'n gwybod ar yr holl hunanoldeb. Fydd e'n gwybod am yr adegau ni wedi colli tymer ar holl beth. A fydd e'n gwybod pryd wnaethon ni ddweud, pam wnaethon ni ddweud, a sut wedon ni fe. Fydd e'n gwybod am y cyfan, y pethau ni'n gwybod amdano, a nad ydyn ni'n gwybod amdano y pethau sydd cywilydd ganddo ni. Och chi'n gwybod beth, yn y dydd arbennig hwnnw, ofnadw hwnnw, fe fydd yr Iesu'n dweud yr wyf yn ymhyfrydu yn hwn, achos bies i farw drosto, ac fe gymeres i gosb am bob un pechod a wnaeth. Dyna i chi ras, dyna i chi gariad, dyma gariad fel y moroedd, tosti'r ieithau fel y llu. Tywysog bywyd pyr yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano? Wel, dwi'n gwybod pwy sy'n gallu anghofio amdano. Mi'n siŵr bod yna rhai sydd wedi bod yma gyda ni wedi'n barod hen anghofio bod yn ddydd Sul hyd yn oed. Mi'n siŵr bod yna rai yn ein plith ni sydd ddim hyd yn oed yn cofio i fod yn ddydd Sul. Sydd ddim hyd yn cofio bod ni yn y capel hyd yn oed. Fydd yna rai o'n chi fan hyn yn mynd ar ddiwedd yr oedfa yma ac fyddwch chi ddim gyda unrhyw clem beth gafodd ei ddweud. Fydd dim syniad gyda chi beth oedd y testyn, a byddai fe'n anodd i gofio fe, dwi'n gwybod, ond fydd dim bwrdwn yn neges, fydd dim syniad â chi, fyddwch chi wedi anghofio'n sydd, a fyddwch chi wedi anghofio am bwy o'n i'n pregethu, fyddwch chi wedi anghofio cyn pen hanner awr, fyddwch chi wedi anghofio. Fyddwch chi wedi mynd mas, a fyddwch chi'n siarad am rhywbeth arall, a bydd y ffonau symudol yn dod mewn, a fydd pob math o beth yn dod, achos fydd yn anghofio. Ond nid y Cristion, achos fydd yr Cristion yn dweud hyn. Dyma gariad fel y moroedd, tosti'r ieithau fel y llu, tywysog bywyd pyr yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithiau ei glod? Dyma gariad nad a'n angof, tra fo nefoedd wen yn bod. A gwrandewch ar hwn, dwi ddim yn ein llyfr yma ni, ar galfaria yr ymrwygodd holl ffynhonnau'r dyfnder mawr. Torodd holl ar geiau'r nefoedd oedd yn gyfain hyd yn awr, gras a chariad megis dilyw, yn ymdywallt ymanghyd a chyfiawnder pyr a heddwch yn cusanu eog fyd. Dyna i chi beth i ni'n ymfalchio ynddo. Dyma i chi beth i ni'n pwyso arno. Nid ar ein doethineb ni, nid ar ein henw ni, nid ar ein ymdrechio ni, ond rhaid pwyso ar Grist, ac ar galfaria, ac ar ei fywyd, ac ar ei farwolaeth, ac ar ei atgyfodiad, ef yw popeth, ond i orffen. Mae yna rybydd. Gallasen ni fod yn dewis yr adnodau mae i bregethu arnyn nhw ar ben ei hun, ond
Dwi ddim wedi wneud hyd yn hyn, falle rhyw ddydd o'n adnodau 25 a 26. Grandewch ar hyn, mae'r hyn yn frawychus ac mae'n ddisgrifiad o'r capel ni fan hyn, ac mae'n ddisgrifiad o capel i Efengylaidd ar hyd a lled y wlad. Wele y dyddiau yn dyfod, medd yr Arglwydd, pan ymwelwyf a phob enwededig ynghyd â rhai di-enwededig. Ar Aifft ac a Jwda ac ac Edom ac a Meibion Amon ac a Moab ac ar rhai oll sydd yn cyrraedd eithaf a rhai a drigant yn yr anialwch, canis yr holl genhedloedd hyn sydd ddi-enwededig a holl di-Israel sydd â chalon ddi-enwededig. Dyna i chi frawychus. I bobl Dduw gael yr arwydd corfforol, yr enweidiad yma. Yr arwydd corfforol allanol gweledol ei bod yn blant i Dduw. I ni'n blant i Dduw. Ni wedi cael ein geni yn bobl i Dduw ac wedi enweidi. Ond beth oedd y broblem? Nid oeddent felly yn eu calonau. Doedden nhw ddim, mi roedden nhw ar enw o broffes, roeddent yn pwyntio at y ffaith ei bod yn blant i Dduw, ond yn ymddiried yn ei nerth ei hun. I ni'n iawn gyda'n byddinoedd, i ni'n iawn gyda nerth, sdim eisiau ni edifarhau, sdim eisiau ni ofalu am ein ffordd, sdim eisiau ni fod yn ofalus am ddim, fewn ni o nerth i nerth, ond o Jeremia yn dweud mae Duw yn mynd i farnu, ac fe ddaw y byddinoedd, a fe fyddwch chi'n cael eich curo, ond oedden nhw ddim yn gwrando. A'r un peth yn y capeli, mae pobl yn dweud, cyn belled fy mod i wedi gwneud proffes. Sdim eisiau fi fyw bywyd sanctaidd. Sdim eisiau mi fyw yn un sydd wedi ymwahanu o'r byd. Sdim eisiau ni fod yn ofalus o sut i ni'n addoli'r Arglwydd. Sdim eisiau ni fod yn ofalus am ei aire. Sdim eisiau ni boeni am ei ddiddef. A beth sydd yn digwydd? I ni'n cael y disgrifiad fan hyn. Nid oedd y gwaith oedd wedi cymryd lle yn waith yn y galon. Nid oeddent yn rhan o'r gwir eglwys. Nid plant yr Arglwydd oedden nhw. Mae'n frawychus o beth. A holl di Israel sydd â chalon ddi-enwededig. A ydych chi'n ymddiried i'ch nerth eich hun? A ydych chi'n ymddiried yn pwy i chi? Mae gyda chi enw o fod yn Gristion ers blynyddoedd efallai. Gael ofyn i chi wneud yn siŵr fod y broffes yn un iawn. Bod na ffrwyth i'w weld, bod na rhywbeth wedi digwydd yn y galon, bod na edifeirwch wedi bod. A ydych chi'n pwyso yn yr hyn i chi'n i'w wneud o ddydd i ddydd? Neu gai ofyn hyn, a yw Iesu Grist yn bopeth i chi? Ai Crist yw popeth? Ai fe yw eich gwaredwr chi, ai fe yw eich ffrind chi, ai fe yw eich cyfaill chi, ai fe yw popeth i chi gallu meddwl amdano. Ac eich holl bywyd i chi meddwl, planau allan o'r adeilad yma nawr, mae Crist fydd popeth i fi, pan mae'n deffro bore fori, sut fedrai fyw o gyneddu Crist, pam fe dda'n gosod drigaredd i mi, fe ymystynodd ei fraich i mi, fe dynnodd e fi allan o'r pydew erchill, fe roddodd fy'n rhaid ar y graig, fe olchodd fy mhechod i ffwrdd trwy ei waed, fe sydd wedi golchi fy nghydwybod i, fe sydd wedi rhoi bywyd tragwyddol i mi, fe sydd roi pwrpas i fyw i mi, fe sydd wedi dysgu fi sydd i fyw, fe sydd wedi dysgu fi sydd i farw, fe yw popeth i mi. Odi hwnna'n wir? Neu a ydych chi dal i bwyso ar eich nerth eich hun? Na fyddwch chi'n dod felly at y droed, y groes. Na fyddwch chi'n edifarhau o'ch crefydd. Edifarhewch o'ch crefydd. Edifarhewch o'ch proffes. A dewch a phwyswch ar yr Arglwydd Iesu Grist, a dyma be fydd yn hyfryd. Os fydd hynny'n wir, dyma fydd yn wir amdano chi, eithir y neb am ffrostio, o da chi gnewch hyn. Ffrostiad yn hyn, ei fod yn deall ac yn fadnabod i, mae my fi yw yr Arglwydd a wnad i garedd, barn a chyfiawnder yn y ddaear, ac wedyn hyn, oherwydd yn y rhai hynny, yr ymhyfrydais, medd yr Arglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti bod y fath adnodau a hyn, dy fod yn ymhyfrydu yn dy blant, gan ein bod ni yng Nghrist Iesu, wedi derbyn trigaredd, bod ni wedi'n gwisgo a'i glogi'n cyfiawnder ef, a fod yr Arglwydd Iesu wedi cymryd y farn y gosb yn ein lle ni. O Dduw, tyrd, gad i ni fyw ein bywydau mawl a'r clod i ti, mae ti fydd pob peth i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen.
Gadewch i ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 212 ac hefyd 213. 212 a 213. O fy Iesu, bendigedig unig gwmni fenaid gwan, ym mhob adfyd a thrallodion dal fy ysbryd llesgyr lan, ac yna bennill olaf na, sef yr un cyntaf 213 yw dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. Felly 212, 213 gyda ni sefyll i'w chanu. Nawr bydd ydi ras sy'n Arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi all hyd byth. Amen.